Ô sire, vous dormez dans cette nuit obscure, où l'œil plus clair des morts à travers les figures lit le mot éternel. Ô sire, vous dormez dans ce silence austère, où le sépulcre prête aux rumeurs de la terre un accent solennel. Mais, ô César, auprès de votre chevet sombre, veillent pieusement vos victoires sans nombre, qui vous parlent tout bas. Et, comme au soir, les flots chuchotent sur les grèves, murmurent doucement leurs grands noms dans vos rêves, que nous ne voyons pas. Arcole, Marengo, Lodi, les pyramides, Austerlitz qui noya dans ses marais humides les rues éperdues. Iéna sur qui Berlin vit s'abattre vos aigles, Friedland qui le vit tordre en ses plaines de seigle, ses bras au ciel tendu. Tous sont là jetant, aux radieux fantômes, à vos pieds des débris d'empires et de royaumes, des canons, des drapeaux, des diadèmes d'or brisés par vos tonnerres, des trônes arrachés de leurs pieds centenaires, et leur pourpre en lambeaux. Et l'histoire pensive est assise auprès d'elle, qui grave votre nom sur ses pages fidèles, que tout siècle lira, et trace, fatiguant ses mains laborieuses, votre calendrier de dates glorieuses, qui se complétera. Sire, car votre étoile aux cieux s'est rallumée, des héros disparus de votre grande armée, ces géants surhumains, les fils sont là remplis de l'ardeur paternelle, et des morts aux vivants votre aigle avec son aile enseigne les chemins. Quand les pères enclos votre illustre épopée, cette l'Iliade où lui l'éclair de votre épée, ce poème si beau, les fils, fiers d'ajouter leur page à votre histoire, veulent achever l'œuvre et d'un rayon de gloire, dorer votre tombeau. Beaumarson qui dressait son front dans les bruines, ils l'ont roulé, vêtu d'un linceul de ruine, dans son golfe assourdi. Et l'Alma les a vus sur ses rives tonnantes, marcher au feu, portant les couleurs rayonnantes du drapeau de Lodi. Au rocher d'Inkerman, la Vlava murmure. Quel courage fait donc cette invincible armure à ces hommes de fer? Et dans son lit troublé, le Tcheronaïa s'écrie. Pour t'abattre, ils ont fait sans doute, ô ma patrie, un pacte avec l'enfer. Plus loin, Sébastopol répond de sa voix rauque, en secouant, au bord du flot béant et glauque, ses haillons de granit. Le gouffre amer de l'onde a pris ma flotte entière, et je suis à la fois cadavre et cimetière, l'aigle mort et le nid. Où sont mes bastions et mes tours crénelées, mes redoutes le long des rocs amoncelés, avec tous mes canons, mes remparts que j'ai vus dans le néant descendre, mes forts multipliés qui ne sont plus que cendres, hélas, comme leur nom. Tempête de l'Oural, cosaque de l'Ukraine, c'est donc en vain que j'ai, dans ma sanglante arène, fait sonner mes beffrois. Saint-Yvan, tu n'as pu défendre mes murailles. Saint-André, pour orner mes sombres funérailles, seule m'apporte sa croix. Car voici que ma main, de fatigue épuisée, ne sait plus manier une lance aiguisée, ni le tronçon d'un dard. Le souffle du sépulcre est entré dans mon air, et je n'ai plus rien seul, aigle atteint du tonnerre, qu'un lambeau d'étendard. Ainsi, continuant votre route historique, voyez tout ce qu'a fait cette armée homérique sous votre astre éclatant, soleil dans les rayons qu'alluma la victoire, éclaireront toujours l'horizon de l'histoire. Sire,